kanta pagdaydayaw, kantahin tayo iti dayaw iti Apo. Dayaw iti Apo ari di sangkaparswaan. O kararwak dayawen isot mangisalakan. Tumeg kayo, umay kay iti templo, makipagdaytan dayaw kayo. Dayaw iti Apo isulaeng ti agturay. Salakniban nakaket iten at kasapulam. Tarigagay kasapulan higdenam, babaen ti pangeddenam. Dayaw iti Apo isu ti tumulong ken kan. Sumurot danto ken kaimbag ken asinam. Panunutem naggapuan na ti Apo, no ayat na magunod mo. Dayaw iti Apo o kararwak dayawen na. Amin asinibiyag ti Diyos in kay pagrukbaban. Itanok yu da kayo at tao, agrukbab asirarag o. Amen. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo ang nailangitan aparswa. Itanokyo ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw yu tinadayag anagan ti Apo, agparintuming kayo asi kakawes iti panagdaydayaw. Agkararag tayo. Amaming nga nasantuan, agyaman kami o Diyos, iti daytoy nga gundaway, gaputay palubos mo, nga nakagteng kami dito yung nagtipagdaydayawam. Agyaman kami kadagiti parabor ken bendisyon nga ipapaay mo kada kami. Dawaten mi o Diyos nga ti Santo Espiritum isukumati ka na ngayon nga mangidalan, tumulong ken mangsaluwad kada kami. Bendisyon amet o Diyos ti adipen mo nga isu nga mangiburay kadagiti sasaom. Pakawanen na kami nga rod o Apo kadagiti basbasol mi. Ken Kristo Jesus dawatek amin dagitoy. Amen. Item ti tinapay, ibiyag ako. Ama ipaay ito'y kararwang. Kas panang ped mo jay, den at baybay. Kadagiti tao adunay. Ti panakaibasa ti umunaan na santo na surat masarakan ijay Josue 24:14 ingana 25 ket kastoy ti kunana. Ita intuloy ni Josue, agbuteng kayo nga rod iti Apo ket agserbi kayo ken kuana asipupudno ken iti amin a pusoyo. Iwaksiyo dagiti Diyusen a nagdaydayawan dagiti kapuunan ijay Mesopotamia ken Ehipto. Tilaeng Apo ti pagserbian nyo. No diyo kaya tagserbi ken kuana, ikeddeng nyo itan no siya sino ti pagserbian nyo. Agserbi kayo kadagiti Diyusen a nagserbian dagiti kapuunan nyo ijay Mesopotamia, wenno kadagiti Diyusen dagiti Amoreyo nga agkindaga iti pagnanaidan nyo iti agdama
iti agdamang ngem no maipapan kanyak ken ti pamilyak agserbi kami iti Apo. Simungbat dagiti tattao, adayo ang mapanunot mi apanawan ti Apo tapno agserbi kami kadagiti Diyosen. Ti Apo a Diyos tayo tinangirwar kada tayo ken kadagiti kapuunan tayo an adipen ija Ehipto. Ket nakita tayo dagiti milagro nga inaramid na. Sinalakniban na tayo iti sa dinuman anapanan tayo. Kadagiti amin a pagalian a nagdalyasatan tayo. Idi sumungad tayo iti daytoy adaga, pinaksyat ti Apo dagiti Amoreo, ken dagiti amin at tattao anang nagnaed iti daga. Ngarod, agserbi kami ti Apo ta isu ti Dios tayo. Kinuna ni Josue kadagiti tattao, ngem diyo mabalin ti agserbi ti Apo tanasantuan a Dios ket din na ipalubos nga adda kasalisal na dinanto pakawanen dagiti basol ken salungasing yu. No sumina kayo ken kuana ket agserbi kayo kadagiti ganganaet adi Diosen busuren ken dusaen na kayto. Pukawen na kayto uray no naimbag idi kada kayo. Saan agserbi kami iti Apo kinuna dagiti tattao. Imbaga ngarod ni Josue kadakwada da kayo metlaeng ti mangsaksi iti bagbagiyo a piniliyo ti agserbi ti Apo. Wen da kami ti saksi kinunada. Kinuna ni Josue, idyan nyo nga rod dagiti Diyosen nga adda kada kayo, ket isa pa tayo nga agtalinaed kayo anapudno iti Apo a Diyos ti Israel. Agserbi kami ti Apo a Diyos tayo, ket tungpalan mi dagiti bilin na insungbat da. Daytoy ti sao ti Diyos. Ati kinapudno tapno isok taraon ko Apo ken mampukaw di kinadakes ko ketal na ken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo iti paset ti nasantuan a surat kasinsurat ni San Mateo kapitulo 20 ken 5 bersikulo maiksa aginggana iti 10 ken 3 ket kastoy iti kinunana. Intun dumteng daytang aldaw mayarig to ti pagrian ti langit iti kastoy adda sadi 10 a babalasang a nangala kadagiti pagsilawan da tapno mapanda sabten ti nobyo. 5 ti maag ken 5 ti masirip. Intugot dagiti maag iti pagsilawan da ngem awan reserbada alana. Ngem nangitugot dagiti mamasirib iti reserbada alana. Malaksid ti adda kadagiti pagsilawan da. Gapu iti naladaw iti sangpet ti nobyo nagtuglep dagiti babalasang ket nakaturog da. Iti tenga ti rabii adda nangipukaw adtoyen ti nobyo umayu sabtenen. Bimaringkwas dagiti babalasang ket insaganada dagiti pagsilawanda. Ikanda kaman, tilanayo at na maidepen tilanan ti silaw mi, kinuna dagiti maag kadagiti masirip. Saan insungbat dagiti masirip? Ang mga noawan ti umanay para kada tayo amin. Inkayla gumatangen iti para kada kayo, na pangarod gimatang dagiti maag iti lana. Ngem bayat iti kaawanda, si mangpet iti nobyo, kimuyog kenkwana dagiti nakasagana a babalasang, asumrek iti pagbodaan, ket nasiraan ti ridaw. Iti saan anabayag, si mangpet dagiti maag, Apo, Apo, kinunada, pasrekenda kami man. Ngem saan kayo met ngam ammo insungbat ti nobyo. Kumodyanan na, kinuna ni Jesus, agsagana kayo nga rod, tadiyo ammo ti aldaw wen ti oras. Ni Apo Diyos nagbendisyon iti panakaibasa iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag ti sao anaragsak sao ama magbiag. Tangarod dinggen tayo ti mensahe ti kanta.
daton ko ngarut ken kaday to'y biyag ko, puso ken kararwa ken Isu amin ko, awanen sa bali nga inak maited, ludi panagayat ko ken ka o Jesus, iti kararag ko ket himdengam puma, itarigagay ko nga agserbi ken ka, awanen sa bali no dila siksika, iay-ayaten. Agyaman ken ka, Jesus a manupod ko, tainayat napunay, impang pangruna, idaton ko ngarut ken kaday to'y biyag ko, puso ken kararwa ken Isu amin ko, awanen sa bali na inak maited, ludi panagayat ko ken ka o Jesus, iti kararag ko ket himdengam kuma, itarigagay ko nga agserbi ken ka, awanen sa bali no dila siksika, iay-ayaten. Siruyaken ka, panagsublim Jesus, tapno at denata, iti at nanayo, Idaton ko ngarut ken kaday to'y biyag ko, puso ken kararwa ken Isu amin ko, awanen sa bali nga inak maited, ludi panagayat ko ken ka o Jesus, iti kararag ko ket himdengam kuma, itarigagay ko nga agserbi ken ka, awanen sa bali no dila siksika, iay-ayaten. Diyak ni ninamnaman, anapatig ken ka, tao akas kanya, tirumbeng maya, idaton ko ngarut ken kaday to'y biyag ko, puso ken kararwa ken Isu amin ko, awanen sa bali nga inak maited, ludi panagayat ko ken ka o Jesus, iti kararag ko ket himdengam kuma, itarigagay ko nga agserbi ken
Agkararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Dios, ipeksami iti panagyaman mi ken ka itangal daw nga isong insagot mo kada kami. Dawaten mi kadi o Apo Dios iti pamendisyon mo, kada kami itangal daw iti panagdingeg ken panangiburay iti sasaom itanga oras. Mandaydayaw itinagan mo Apo mi nga Hesukristo, si kalaong iti agari kada kami itangal daw, itinagan ni Apo mi Jesus, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Naimbag abigat tayo amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo, ket kayat ko nga kablawan da kayo amin dita Amerika, iti baro nga na-elect nga presidente yun ni President Joe Biden. Ket madaydayaw iti Dios, iti daytoy nga aldaw, iti panakaisagot iti presidenteyo. Ken kastamot kakabsat nga ni Apo Dios ko may tagtultuloy, ang mga iwan kada tayo, iti daytoy nga tiyempo, nga da iti COVID, kadagiti aglawlaw, ken kadagiti nasyon, iti daytoy nga gondaway. Iti mensahe iti biyag nga iso nga iburay ko kada kayo, ket isumot laong dayjay na ibasak, tatay kakabsat, nga isu iti teksto tayo, iti daytoy nga aldaw. Daytoy ket may papan iti yumay, iti nobyo kakabsat, ket anya nga tayo iti klase, iti panagsagsagana tayo, iti may kadwa nga yumay ni Apo Dios, wenno ni Apo Hesukristo, what takes to be ready for the parosya or the second coming of Christ. Ket iti daytoy nga aldaw kakabsat, ket niibasa kada kayo, daytoy nga paset iti nasantuan na surat, kas insurat ni San Mateo, ditoy kapitulo 20 ken 5, versikulo maysa aging gana iti 10 ken 3. Ket daytoy ket may papan iti 10 nga babalasang babae. Ket daytoy ket adda iti 5 nga masirib, ken addamot iti 5 nga maag, kas kuna na ditoy paset tinasantuan as surat. Ket daytoy ket compare ijay surat ni San Mateo matlaong ijay Mateo kapitulo 7, versikulo 20 ken 4, ken aging gana iti 20 ken 7 nga kastoy kakabsat. Mayarig iti masirib a tao ang nagpatakder iti balay na, iti rabaw iti bato, nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos, ngem saan anarbada iti abalay, agsipod ta naipatakder iti rabaw iti bato, ngem ti sa sinuman a dumungeg kadikitoy saok, ket di na tungpalen ida, mayarig iti maag a tao ang nagpatakder iti balay na iti kadaratan, nagtudo ken nagangin iti napigsa, ken naglayus ket narba dayta abalay nakamamak iti panakakarbana. Kastoy iti kunana daytoy kakabsat, ti may papan iti masirib ken iti maag. Ket ditoy kakabsat mabasa tayo nga daytoy maag nga 5, ket saan da nga nakasagana. Adda ti lamparada ngem awan lanada, naibusanda kakabsat. Ket gaputa naladaw iti sangpot iti nobyo, nagtuglop dagiti babalasang ket nakaturog da. Sanda nga nauray kakabsat, iti sasangpot dayta nga nobyo, iso nga nakaturog da. Ket daytoy iti gundaway nga imay iti nobyo kakabsat. Ket kunana agriing kayo, taaddan iti nobyo, ket kitain nyo iso na. So, daytoy kakabsat, it takes more than just good intentions to be ready for the coming of Jesus. Iti panagsagsagana. Ket iti panagsagsagana tayo, ket may sa daytoy iti panaguray. It takes waiting. Ken masapul nga alerto iti panunot tayo, iti dayta nga isasangpot na. Nga kuskas kunana ditoy kakabsat, nga my soul waits for the Lord. Kuna ni Salmista David,
More than watchmen wait for the morning. More than watchmen wait for the morning. So masapol, kakabsat, nga iti kararwa tayo, ket aguray, iti apo. Nga aguray tayo with patience on God. We wait with patience on God. Akas kunana, dito'y surat iti Salmista, Kapitulo 4, versikulo 2, aginggana 2, ket kaso iti kunana, may saken 2, si anusak ang nagururay iti apo, inlangagnak ket diningeg na ti asog ko, iti napeggad nga abot inaunnak, kastamet iti gayong-gayong ang nakailumot-lumak, iti rabaw ti bato insagpatnak. So, panaganos kakabsat, iti isuro na daytoy. Panaganos iti panaguray, iti apo. Nga masapol nga no aguray tayo, we wait with confidence in the Lord. Aguray tayo nga addaan tayo iti confidence kakabsat. Nga kunana ni Micah ditoy Kapitulo 7, versikulo 7 nga kunana, ngem agpanurayak iti apo, mangnamnama akken kuana, ang mangisalakan kanyak, ipangagnak ti Diyos ko, kinunana dito'y kakabsat. So masapol nga agpanuray tayo, iti apo, ken mangnamnama tayo ken kuana, kas kunana dito'y Mika, Kapitulo 7, versikulo 7. Ngem, kasapulan kakabsat tikas kinunaktatay. Be waiting with alertness. Be waiting with great desire. Wait with patience and wait with confidence. Kat saan tayo kung mga agbalin nga maag, akas kadagitoy 5 nga babalasang, nga naguray, nga nakatuglop da kakabsat. So, dagitoy nga 10 nga babalasang ket naguray da. Ngem masapol iti panaguray da ket umno kuma dagiti lana da nga no umay iti nobyo ket adda iti lana tapno masindihan da iti silaw da. So kakabsat dati amin nga anak ni Apo Dios ket magmagna tayo babaon iti bilin na akas ko na iti paset iti nasantuan na surat, iti Salmista, Kapitulo Maysa, Salmo, Kapitulo Maysa, nga kinunana dito'y kakabsat, nga masapul, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of the mockers, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruits in season, and whose leaf does not wither, whatever he does prosper. So kakabsat, nga masapul nga magna tayo, babaon iti pudno nga dalan, ken agpaypayso nga dalan. So which way we are walking? Jesus' way or Satan way? Ammo tayon kakabsat iti sungbat tayo nga iti dalan ket dalan ni Apo Heso Kristo nga kinuna ni Jeremiah dito'y kapitulo 10 ken 6 versikulo dito'y indem matlang kakabsat nga kunana agtakder kayo iti nagkurusan ti kalsada ket iwaras yu iti panagkita yu. Saludsuden yu no sa dino ti ayan dagiti kadaanan na dalan ken ti kapintasan a pagdaan. Magna kayo iti daytoy ket agbiag kayto iti urnos ken talna. Nagpintas ti kinunana dito'y kakabsat. Ana, iwaras yu iti panagkita yu. Daytoy iti masapul itang panawen kakabsat. Iti panangiwaras tayo, iti panagkita tayo. Daytoy nga panawen ket dakas. Daytoy nga panawen kakabsat. Adu dagiti magmagna iti saan anasayaat adalan. Ket kunana ditoy saludsuden nyo no sa dinot ayan dagiti kadaanan adalan ken
ti kapintasan adalan. Magna kayo iti daytoy, ket agbyag kayo ti urnos kental na. Isu nga masapol, ang magna tayo, iti baro adalan. Kakabsat, kabarbaro adalan. Gapuna iti paset na santuan surat, saritaon na. No sinuman iti adda ken ni Apo Hesu Kristo, ket ti daan naglabasen, ket ti baro umayen. Kakabsat, ano? For the old has gone, and the new has come. Ket kunana ditoy surat iti Roma kapitulo 6 versikulo 4 nga kinunana ditoy ngarud iti nabunyagan tayo na ikadwa tayo ken ni Kristo a naitanem ket nairanod tayo ita iti papatay na tapno kas iti panagungar ni Kristo babaen iti nakaswasdao pan nakabalin ti Ama sumurot tayo met kuma iti baro a panagbiag. Masapul daytoy iti panang surot tayo iti baro a panagbiag kakabsat. Isu nga dagitoy nga sangapulo nga birhen ket naguray da iti Apo ket nagnada nga addan iti lana ket masapul nga adda the willingness in all their decisions making because the Lord's coming is near. Masapul nga napudnuda kakabsat iti panaguray da iti Apo. Willing to live a life of readiness. Kakabsat nga masapol nga agsagsagana tayo lata akan kanayon gapuna ta saan tayo nga amuday ta nga oras kuna iti paset ti nasantuan na surat. Nga kunana ditoy iti surat iti ni San Pablo iti Efeso kapitulo 6 versikulo 14. Ngarud sisagana kayo kumalata, aramaten yu, apan nakabarikas yu, iti kinapudno, iti kinalintag, akas kabal asalak nibyo. So daytoy iti kunana, sisagana kayo ngarud kumalata akan kanayon. Ket may kanti maudi, willing to live a life of daily obedience, panagtulnog, kakabsat. Nga ti kunati imno nga kankantaen tayo, tila talek. Tila talek. Ken iti panagtulnog, ken tulnog isu ti dalan, amapan, ken ni Jesus kakabsat. Daytoy iti kasapulan tayo iti daytoy nga panawen. Kakabsat iti daytoy nga panawen. Nga kunana ditoy, ikumit yu tabagiyo iti Apo, agtalek ka kenkwana, ket tulungan na ka. Pagranyagan nanto akas aldaw iti kinaimbag mo, ken kas iti init, iti agmatuon, ti kinalinteg mo. Kas kunana ditoy, surat iti Salmo, kapitulo 30 ken 7 versikulo 5, kakabsat ken inom. So, masapol, iti panangikomit tayo, iti biyag tayo, iti Apo. Nga kunana, i-commit mo, ti bagim iti Apo. Isu kakabsat, iti daytoy nga aldaw, karitan na tayo ni Apo Dios. Nga masapol, iti panagna tayo kenkwana, iti panakipagna tayo kenkwana, masapol iti panaganos, kakabsat ken panaguray. Masapol iti kinapudno ditoy, ken kinalintag, nga aguray kenkwana. And if we are willing to be the servant of the Lord, then we will have no worries when He appears. Doon may isuna, ket saan tayo nga madanagan, gaputa, nakasagana tayo kakabsat. Daytoy, iti maysa nga kinapudno. Ket ididayjay na ibasak apaset tinasantuan na surat, ket nakaamamak kakabsat gaputa kunana ijay maudi iti saan ang mabayag sing mampat dagiti maag apo kinunada pastarkanda kami man ngem kinana iti nobyo saan kayo nga ammo naku kakabsat no dumteng to ti aldaw nga kunaan to ti Dios saan kayo nga ammo ket daytoy iti nakamamak amapasamak kada tayo. Ket kununa ni Apo Hesu Kristo, agsagana kayo nga rod, tadiyo ammo ti aldaw wenno ti oras. Isu kakabsat daytoy iti ibatik kada kayo.
iti panagsagana tayo akan kanayon, nga kunana, agsagana kayo nga rod, tadiyo amo ti aldaw wenno ti oras, nga idadating dayta. Idadating ti Apo iti biyag tayo. Ket ni Apo Diyos kuma, tagbendisyon iti tunggal maysa kada tayo, iti daytoy nga aldaw, madaydayaw ni Apo Heso Kristo, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw, nga iso nga insagot mo kada kami. Agyaman kami ken ka o Apo, itagtultuloy a panangaywan ken panangidalan mo kada kami amin nga anak mo, iti daytoy nga tiyempo. Agyaman kami o Apo, iti kanayon ng panangisalakan mo kada kami, kadagiti dakes. Inyadayo na kami kadagiti peggad o Apo, iti daytoy nga panawen. Ngem adda dagiti kabsat mi o Apo, ngagsagaba iti daytoy nga panawen, gapo iti napigsa nga bagyong imay iti nasyon mi. Ket dawaten mi o Apo nga bendisyonam kadi isod iti daytoy nga aldaw, dagiti kakabsat mi iti Bicol region. Bendisyonam dagiti amin o Apo nga anak mo, ket liwliwaom dagiti napukawan kadagiti ipatpatigda o Apo Dios. Ket maikanda kadi iti taraon iti daytoy nga gundaway, dagiti awan iti makan, ken inumen o Apo. When mga nasantuan, ikarkaragan mi iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam iti Pangulo mi o Apo, nga sapay kadi tagtultuloy iti kapya, ken talna, ti intero a nasyon mi o Apo. Bendisyonam dagiti soldados o Apo, tapno isuda, dagiti instrumento, tapno maaddaan kami iti talna. Bendisyonam dagiti health workers, nga agtatrabaho kadagiti hospitals o Apo, nga iti daytoy nga panawon, ket adda iti pandemya. Isalakam isu daw Apo manipod iti daytoy nga virus nga imay, ken uray pay kada kami nga anak mo. Wenwama, ikarkaragan mi ti subokol nga iglesia, bendisyonam dagiti kamkaming mi o Apo, kadagiti na dumuduma nga nasyon. Ket agmaymaysa kami kadi o Apo, itinagan mo. Ket Ama, bendisyonam dagiti agkasangay iti daytoy nga aldaw, bendisyonam dagiti amin anak mo, nga agselebrar kadagiti wedding anniversary da. Ket dagiti ti kamatalek mi babon itinagan ni Apo mi nga Jesucristo, kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Panakaala dagiti sagsagot, masapol ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot timparabor ti Apo a Dios tayo. Mabalin tayo kakabsat nga ited dagiti sagsagot tayo babayan iti bank account at GCash na makita dagiti ita screen tayo kakabsat. To'y sagot nga yegni, nagtaod da kukwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami o Dios kadagiti nga sagsagot nga impaay dagiti an anak mo. Bendisyon ang nga rod o Apo, dagiti pagtrabahuan da, tapno kastakit, agtultuloy kami Apo nga makaited ken ka. Ken Kristo Jesus, dawatin mi amin dagitoy. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo, ket kayat kuman nga kablaon dagito nga agkasangay, iti daytoy nga bulan, ken iti daytoy nga aldaw, kablaon tayo ni Ira ken Iris, sermonya, nga agkasangay iti daytoy nga aldaw. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo, iti biag dagitoy nga agkabsat. Ken kastamot nga ni Imelda Soriano into 11, ni Mami Eleanor Rosita, ken kastamot ni kabsat nga Jacqueline Ferrer into 16. Ni Apo Diyos kumay, ti may didayaw ken may tanok, kadagitoy nga agkasangay iti daytoy nga bulan, ni Apo Diyos kuma iti mang bendisyon kadakwada, iti daytoy nga lawas. Ken kastamat kakabsat, tultuloy tayo nga ited iti replika, no addaman pay, dagiti saan pay nakaited iti replika, ket ibagayo laeng no mabalin kayo nga bisitaen, tapno may kararagan kayo,
keno adda iti mayat nga agkomunyon, ket pakibagayo laong iti opisina tayo. Tapno mapakomunyonan kayo, kakabsat. Ket ni Apo Diyos kumay iti magbendisyon kada tayo amin itangal daw. Madaydayaw iti Apo. Pangsera himno kantayan tayo ti O Jesus in Karig. O Jesus kuhin kami, i-agserviken ka. Apo ken manubot ko, dinak kadbaybayan. Jaka buteng tigubat, no adakat denak. Jak tumet mayaw awan, sikat mangidalan. O iparik ng kani, ikaadam kanyang. No sulisog ko tumay, dagos arpadan na. Ikabusor na bileg, at to'y lawlawenda. Ngem Apo asit ganak, tapno jak matinan. O Jesus kuhin kami, daging kukwang. Ano sa dinutyan mo, ijay met adadam. Siya Jesus in Karig met, at sikat surute. Inggan at panungpalan, dinag nga sinaan. Agkararag tayo, agtultuloy kami nga kumamangken ka, O Dios, iti daytoy nga bigat. Ken pagyamanan mi, O Apo, iti nasantuan nga presensyam kada kami tangal daw. Dawaten mi, O Apo, iti panangbendisyon mo kadagitoy akabsat ni Ira, ken ni Iris Sermonia, ni Manang Imelda Soriano, ni Mami Eleanor Rosita, ken ni kabsat ni Jacqueline Ferrer. Dagitoy agkasangay iti daytoy nga lawas. Bendisyon namin iti salon akda, ken trabayam isuda kan kanayon. Ken bendisyon nam, O Apo, dagiti amin nagselebrar iti wedding anniversary da iti daytoy nga aldaw. Ken kastamat kadi, O Apo, nga bendisyon nam dagiti amin nakamkaming mga Ilocano. Ket awawisen mi isuda no nakasagana dang umay iti aldaw iti Domingo iti panakalukat manen, O Apo, iti nasantuan abalay mo. Ket amay kamatalik mi ken ka, uray pay dagiti napanawan ni Ate Nympha Ursua, nga iso nga naidulin mi iti napalabas nga aldaw. Ken kastamat, O Apo, nga bendisyon nam dagiti ama inina, anak iti daytoy nga panawen. Ilisi na kami kadi O Apo, iti peggad, manipod kadagitoy nga bagyo, ken daytoy nga virus, O Apo, nga gapu iti COVID-19. Ikamatelek mi iti salunat, iti tunggal may sa kada kami, O Apo, ken uray pay dagiti nakaptan iti virus iti COVID-19, O Apo, ikamatelek mi isuda iti daytoy nga aldaw. Bendisyon nam dagiti mamaestra ken mamaestro, O Apo, iti panangisuro da nga narigat at nga panawen, O Apo, ta saan nga face to face iti panangisuro da. Ket sapay kaditi kamti sirib dagiti amin estudyante nga agis eskwela iti daytoy nga panawen. Ikamatelek mi, O Apo, iti napintas nga edukasyon nga maipaay kadakwada iti likudan nga dati pandemya. Ket amami nga nasantuan ikamatelek mi ken ka dagiti inang tattatang iti daytoy nga aldaw iti inda pa nagsagsagana kadagiti taraon ken kasapulan dagiti pamilyada ken kastamot dagiti addaan iti business. Dawaten mi kadi, O Apo, iti panang bendisyon mo kadagiti business da, iti panang open da kadagiti business da, O Apo. Ket Apo sapay kadi iti lisim ka isuda iti peggad ken kastamot nga
nyaman dagiti saksakit ket masapol kadi o Apo. Babaen ti man nakabaling imam ket mapaimbag dagito yung anak mo Apo. Ket amami nga nasantuan pakawanin na kami. Kadigiti adu nga nagkurangan ken nagbitutan mi ti sangwanam. Bendisyonam kadi o Apo iti entero nasyon mi. Bendisyonam dagiti obispo mi, dagiti DS mi, dagiti amin nga pastor diakonesa, dagiti amin nakamkameng iti iglesia mi. Ikamatalik mi iti daytoy aldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi. Babon iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Ket ita awaten tayo iti pamendisyon, ita awaten tayo iti ayat iti Dios Ama. Babon iti anak na isu ni Apo Hesus Kristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw iti Diyos.